Anissé Mbida est en studio avec nous. Bonjour Anissé. Bonjour Mathieu, bonjour à tous. Une innovation qui devrait plaire à tous les propriétaires qui redoutent la facture du ravalement. On a mis au point un béton qui se nettoie tout seul. Oui, et vous savez que dans certaines communes, à Paris par exemple, le ravalement est obligatoire tous les 10 ans au minimum. Vous savez aussi que ça peut finir par chiffrer. Eh bien, une équipe de chercheurs chinois et grecs vient de créer un béton super hydrophobe, c'est-à-dire sur lequel les liquides ont du mal à adhérer. C'est un peu comme un imperméable. Du coup, l'eau de pluie va tout simplement glisser sur la façade, rien ne va accrocher, donc il n'y aura plus de traces de ruissellement, plus de champignons qui se développent ou de petites mousses là qui se mettent à pousser. Et ça marche contre les traces de pollution, c'est parce que c'est aussi ça quand même qui noircit les façades. Oui, ça va fonctionner parce que c'est un matériau qui fait glisser l'eau, et quand ça fait glisser l'eau, ça fait aussi glisser la poussière et les particules fines, surtout quand on est sur une surface verticale, comme un mur de façade. Alors il existe déjà des enduits qui fonctionnent de la même façon, c'est ce qu'on utilise par exemple pour éviter les graffitis, mais c'est la première fois qu'on arrive à donner ce type de caractéristiques au béton lui-même sans que ça impacte sa résistance. Est-ce que ça veut dire qu'on pourra gribouiller sur les murs et que ça ne marquera pas ? En fait, ce sera comme si vous voulez, comme si on essayait d'écrire au feutre sur une vitre. Ça va marquer un petit peu, mais ça sera très facile à nettoyer. Un petit coup de chiffon, un petit coup d'eau et hop, terminé. Alors évidemment, si on utilise un marqueur ou si on étale des cochonneries, ça va finir par le salir. Mais la facture de nettoyage sera beaucoup moins lourde et on n'a certainement pas besoin de faire un ravalement tous les 10 ans. Et c'est pour ça que ce béton intéresse énormément les promoteurs.